Saluton al vi ĉiuj. Saluton. Mi nomiĝas Salama. Mi loĝas en la urbo Goma, kvartalo Katindo. Mi iras al la sesa klaso ĉe la baza lernejo. Mi havas 12 jarojn. Mi volas iĝi kuracistino. Kaj vi? Mia nomo estas Denian. Mi havas 12 jarojn. Mi loĝas en la urbo Goma, kvartalo Maĝejo. Mi iras al la sesa klaso ĉe la baza lernejo. Mi volas iĝi instruistino. Ĉu vi estas ĝojaj lerni Esperanton? Yes. Mi nomiĝas Martine. Mi loĝas en la urbo Goma, kvartalo Katindo. Mi iras al la sesa klaso ĉe la baza lernejo. Mi havas 10 jarojn. Mi volas iĝi ĵurnalistino. Mia amikinoj, mi amegas vin. Ĝis revido. Dankon. Saluton. Mi nomiĝas Jacqueline. Mi loĝas en Goma. Mi havas 22 jarojn. Mi estas la ano de la asocio Nova Familio ekde 4 jaroj. Saluton. Mia nomo estas Augustin Cardozo. Mi loĝas en la urbo Goma, Respubliko Demokratia Kongo. Mi havas 30 jarojn. Mi estas ano de la asocio Nova Familio ekde 12 jaroj. Dankon, kara zawadi. Tiu gesamideano nia ĝojas kaj interesiĝas pri vi kaj volus ekkoni vi kiel geofoj. Kion vi povas diri al ili nome de ĉiuj geofoj prizorgataj por asocio Nova Familio, kara zawadi? Yes, unue ni varmege brankumas ilin kaj salutas ilin kun kiseto. Du, ni ilin dankas pro la helpo al ni, ĉar estante georfoj, iliaj helpo esperigas min, tiame ni povus vivi kiel aliaj infanoj. Dankon, ĝis revido. Georfoj bezonas nian solidarecon. Temas pri georfoj en la Respubliko Kongo Demokratia, en la urbo Goma, kie daŭre okazas senĉesaj militoj jam de pli ol 20 jaroj. La asocio Nova Familio estis fondita en la jaro 2004 por lukti kontraŭ la malriĉeco. La celoj de la asocio estas protekti kaj sekurigi la georfojn en gastigantaj familioj, doni al ili manĝon kaj vestaĵojn, sendi ilin al lernejo, signifas pagi al ili lernejajn kotizojn, uniformojn kaj materialojn, ĉar neniu alia pagas por ili. Saluton, gekara. Yes, saluton. Kiel vi fartas? Mi bonfartas. Ankaŭ el la mondo mi salutas vin ĉiuj. Vi vidas kiel la geofo infanoj kiu ni enkadrigas kaj kiuj mi instruas Esperanton ricevas la lernomaterialoj por ilia edukado. Ni estas dankemaj por ĉiu kiu kontribuis por ke ili havu sakojn, uniformojn, kajerojn. Nun, poste akiri tiu ĉi, ni bezonos ankaŭ vian helpojn por ke ili pagu la lernajaj kostoj. Do, ĉiu povas donaci laŭ lia ebleco. Ni scias ke
estas malriĉaj, kiu helpas la plej malriĉaj ol ili. Ni scias ankaŭ ke ne vive en Eŭropo, ke vi havas ĉiuj monon. Ne. Do, vi donacos laŭ via ebleco, por ke la infanoj daŭrigu kun iliaj studadoj. Ekde lundo, ili komencigos la studadoj. Do, ili ege ĝojas. Ĉu vi povas rideti? Vi povas ridi ĉiuj? Jes, ili estas kontentaj, ĉar ili ricevas la lernaj materialo. Do, ni brankumas vin ĉiujn, la infanoj ankaŭ brankumas ĉiujn, kaj ili ricevos kaj duman ricevos viajn helpojn. Ĝis revido. Saluton, mia nomo estas Jacqueline. Mi loĝas en Goma. Mi havas 22 jarojn. Mi estas la ano de la asocio Nova Familio, ekde 4 jarojn. Ke karaj, ni informas al vi, ke ni planas aĉeti buseton por povi transporti la georfojn, kiuj havas tre longajn vojon al kaj de la lernejoj kaj en la cetera tempo enspezi monon per tiuj buseto, kiel akcio. Saluton, mia nomo estas mi geofoje devas pipo domo. Mi volas trovi aŭ konstrui ofejon, ke ni povu kune vivi kaj ne plu devu dormi sur la planko sen kovrilo aŭ trovi gaste familion. Karaj, mi estas Jacqueline, loĝanto en la urbo Goma, unu el la prizorgataj georfoj de la asocio Nova Familio. Estante knabino mi rakontas de kie ni ricevas akvon por trinki kaj lavi sin. Ĉe ni havi akvon ne facilas, ĉar ne estas multaj akvejoj. Ni estas devigataj iri al la lago piede, ofte 3 ol 4 kilometrojn. Tie multaj geknaboj doniĝas ĉerpante akvon. Ankaŭ okazas ke la ĉerpita akvo en la lago ne ricevas kemiaĵojn, ni malsaniĝas je diareo poste kiam ni trinkas tian akvon. Pro manko akvejoj amasiĝas multaj homoj po akvejo, tie ni trovas longajn vicojn de plastoboteloj. La homo batalas pro la fakto ke ĉiu volas ke la propra plastobotelo estu la unua por ĉerpi akvon. Ni ne scias kiam finiĝos tiu malbonaĵo, sed ni georfoj prizorgataj de asocio Nova Familio esperas jam vivi en orfejoj, kio troviĝos tio. Momente estas 200 georfoj en la Esperanto-kurso de la asocio Nova Familio. La asocio luprenas lernejon, por kio ĝi devas pagi ĉiumonate. La kondiĉoj en tiu lernejo ne estas bonaj, sed ne estas alia ebleco. Vi vidas sur la suba foto parte estas fenestroj rompitaj, iuj eĉ ne havas vitron. Ĝenerale simple estas malbona loko
sed almeno estas loko kie ili povas fari la kursojn. Jen Esta la chambo clase que aquí, estas bona por au conforta por su bojau, já provas. Ele das que ele mine povas este capaz de aqui, vem aqui. La clase. Esta es la Jale ine povis avila kuso no jau ni amasi kitiune impando ene la cham ene un salo chambo ene la chambo chiuye esta chichi ine povis chibo jau nikuta que ali atrás ini avas platform ini avas leke pedro ini avas leke zone ini taras ini ali esta chichi charge chiuye nikuta que ele ia esta chichi ini avas platform esta chichi esta que bona comporto esta es la nian chambo platform nikuta que ele Gisamas, donde viene esta se ve la comporta chambo clase. Ni veces no se gan el que de caray. Care ni toku se havi la función que el que timo ya de mancho, se viene pobres char public. Ni a monto se al di que la chambo clase, que esta la chambo clase, nei que cordoine, nei que penestro in to. Ni a base le toni, ni a base di que ele ponganoi do. Diane el point este es gobierno chumi do ida pas bene de caray lugar la verbo fali ene la luna tempo la verbo fali ene la luna tempo la verbo fali ene la luna tempo cara Sara, vem? La verbo fali ene la luna tempo. Cabia vi, idaro que ti. Gracias, la verbo fali en la luna tempo. Mi falas, vi falas, li falas, she falas, ji falas, mi falas, vi falas, li falas. Aplaudo. Prego. Dio pova. Saluton, kiel vi nomiĝas? Saluton, mi nomiĝas Adamo, mi estas orfo kaj vi? Mi nomiĝas Martine, mi estas orfino je patrino. Kie vi loĝas? Mi loĝas en la urbo Goma, kvartalo Katino, kaj vi? Mi ankaŭ loĝas en la urbo Goma, kvartalo Katino. En kiu klaso vi eniras? Mi vizitas la kvina klaso ĉambro ĉe la baza lernejo, kaj vi? Mi vizitas la sesa klaso ĉambro ĉe la baza lernejo. Kiun fakon vi ŝatas? Mi ŝatas la instruado, kaj vi? Mi ŝatas la ĵurnalismo, do mi estos ĵurnalisto. Ĉu vi havas gefratojn? Mi havas 4 fratojn kaj 3 fratinojn. Kaj vi? Mi havas 3 fratojn kaj 3 fratinojn. Mi ĝojas pri nia babilando. Ni iru. Mi ankaŭ
Joyas ni iu. Prego, kiu povas konjugati la verbo skribi en la pasinta tempo? La verbo skribi en la pasinta tempo. Kiu povas konjugati la verbo skribi en la pasinta tempo? Bone. Tre bone, cara. La verbo skribi en la pasinta tempo. Mi conjugatias la verbo skribi en la pasinta tempo. Mi skribis, vi skribis, li skribis, ŝi skribis, ĝi skribis, ni skribis, vi skribis, ili skribis. Aplaudu. Yes. Saluton, ĉu vi povas prezenti vin? Mi nomiĝas Karine, mi estas ofino kaj vi? Mi estas Delian, mi estas ankaŭ ofino. Kie vi loĝas? Mi loĝas en la urbo Goma, Kvartalo Katindo, Avenue Olem. Kaj kie vi loĝas? Mi vivas en la urbo Goma, Kvartalo Majengo, Avenue Katindo. Ĉu vi havas gefratojn? Mi havas 2 fratojn kaj 2 fratinojn. Ĉu vi havas gefratojn? Mi havas 4 fratojn kaj 2 fratinojn. Kiom da jaroj vi havas? Mi havas 10 jarojn. Kiom aĝa vi estas ankaŭ? Mi havas 10 jarojn. Ĉu ni kune ludu? Jes, ni ludu. La verbo preni en la estonta tempo. La verbo preni en la estonta tempo. Yes, cara. La verbo preni en la estonta tempo. Rapide, rapide. Mi conjugatias la verbo preni en la estonta tempo. Mi prenos, vi prenos, li prenos, ŝi prenos, ĝi prenos, ni prenos, vi prenos, ili prenos. Aplaudu. Tre bone, cara. Kiel vi fartas ankaŭ, Victor? Mi ne bonfartas, ĉar oni forpelis min en la lernejo pasinta semajno pro ne ankoraŭ pagis. La lernejaj kotizoj mi maltrafis kursojn kaj taskojn. Kuraĝo iam solvi la problemon, ĉar bonkuruloj povus helpi al ni. Saluton al vi ĉiuj. Mi nomiĝas Delian. Mi nomiĝas Victor. Saluton, mi nomiĝas Salam. Kio nova Salama? Mi estas trista, ĉar mia patrino ene hospitaliĝas kaj devus esti operacita. Sed mankas mono por ke ŝi akiru kuracadojn. Mia patro ankaŭ frenezas pro tio, li nenion povas fari por ni siaj gefiloj. Do mi malfeliĉas. Ve, ni bedaŭras, estu forta kaj esperema. Mi salutas vin. Mi nomiĝas Karin. Mi loĝas en la Kvartalo Katindo. Mi iras al la 6a klaso ĉe la baza lernejo. Mi volas iĝi flegistino. Mi rakontas al vi pri manĝaĵoj. Mia plej ŝatata manĝo estas
ter pomo kai viando. Mi manjas unipoio potage en mia familio tie estas ĉen. Saluton al vi. Mia nomo estas Gloire. Mi iras a la kvina klaso ĉe la baza lernejo. Mi volas iĝi instruisto de Esperanto. Mia plej ŝatata manĝo estas rizo kaj melongeno. Ni manĝas unu fojo potage en nia familio. Mi dankas vin ĉiuj, kiuj helpas al ni georfoj prizorgataj de asocio Nova Famili. Ni brankumas vin. Mi salutas vin. Mi nomiĝas Zawadi. Mi loĝas en la kvartalo Majengo. Mi iras al la 6a klaso ĉe la baza lernejo. Mi volas iĝi flegistino. Mi rakontas al vi pri la manĝaĵoj. Mia plej ŝatata manĝo estas terpomo kaj viando. Ni manĝas unu fojo potage en niaj familio. Tiel estas ĉe mi. Dum la pandemio ili faris diversajn agadojn, ili vizitis la familiojn kaj informis ilin. Poste ili havis kunsidon, kie ili invitis la gastigantajn gepatrojn kaj klarigis denove la situacion, vidis kion ili bezonas kaj ili eltrovis ke mankas lavaboj en la domoj kaj sapo. Do la asocio organizis lavabojn kaj sapojn kaj ankaŭ maskojn kaj disdonis al multaj familioj. Tio ĉio eblis dank al mondonacoj de esperantistoj en la tuta mondo. Do estis multaj pluraj alvokoj kaj pli homoj donacis, iuj donacis grandajn sumojn, iuj malgrandajn, sed nur helpe de tiuj esperantistoj eblis disdoni tiujn lavabojn kaj sapojn. Kaj la familioj estas ege dankemaj. Ĉi tie estas filmeto kiu okazis lastan semajnon, kiam ili denove vizitis la gastigantajn familiojn por vidi pri la vivkondiĉoj kaj demandi ilin kion ili bezonas, kaj do generale ili estas tute dankemaj pri la helpo. Ili petegas, ke oni daŭrigu helpi kaj subteni ilin pri la vivtenado kaj la edukado, kaj ankaŭ ĉar ili rimarkas, ke kiam la infanoj iras al la Esperanto-kursoj, ili havas ion pozitivan, ili komencas rideti, ili ĝojas, ili faras ĝoje siajn lecionojn hejme. Mi provas trovi la lokon kie li parolas. Radiofonia. La patrino estas dankema pro la fakto ke Esperanto multe helpas ŝin, ĉar multa el la infanoj ricevas helpon de Esperanto, ili studas kaj ricevas aĵojn pri la edukado dank al Esperanto. Do ŝi estas dankema kaj ripetas al vi bonkoruloj ĉiam helpi por ke la infanoj kiu ne ankoraŭ ricevis la helpon de Esperanto ricevu ankaŭ. La persona pronomon. Yes, you povas escribi la personal pronomon. Yes, Lara. Yes. Yes. Mi skribas la personaj pronomoj. Dankon, vi skribas la personaj pronomoj. Mi. Yes. Vi. Li. Ŝi. Ĝi. Ni. Vi. Ili. Aplaudu. Tio ankoraŭ. Tio ankoraŭ. Tio ankoraŭ. Yes, Lara. Mi skribas la personaj pronomoj. Skribu. Mi skribas la personaj pronomoj. Yes. Mi.
Aplaudu. Tubo. Ecte la viruso okazis nun lastan semajnon la unua rendevuo por lerni Esperanton. Vi vidas ke ĉiuj georfoj portas maskojn ankaŭ de la asocio. Kai post tio ili ancora foje visitis lastan semajnon la familiojn por vidi kai estis parte vere ŝokaj situacioj. Estas regiono ĉe vulkanoj kaj vi vidas ĉi tie maldekstre supre ekzemple en la domo la planko konsistas el ŝtonoj. Generale ofte la infanoj estas sen ŝuoj en la domoj kaj havas vunditajn piedojn, ĉar la planko estas tia. Ili ankaŭ konstatis ke iuj infanoj dormas en en dometoj kiuj similas al kokinejoj sur la planko sen matraco, sen litukoj, do vere estas tre malbonaj situacioj. Antaŭ jaro jam danke al mondonacoj la asocio povis aĉeti lernomaterialojn, uniformojn kaj ankaŭ pagi la lernejajn kotizojn por 86 infanoj, do ĉiujare ni havas 200, tio estas multe pli. Ankaŭ dank al mondonacoj eblas projektoj kiel festi la Zamenhof-tagon, kie ili tiam unufoje dum la jaro vere ricevas festajn manĝojn kaj satiĝas. En multaj familioj estas pluraj georfoj, kutime tre ofte ne estas viroj en la familioj, ĉar tiuj mortas en la militoj. Kaj jen do estas ankoraŭ kelkaj familioj kiujn ili vizitis. Tiu patrino dekstre sube ankaŭ estas filmo pri ŝi en YouTube, kie ŝi rakontas. Saluton de carai. Saluton. Saluton. Mi nomiĝas Sara kaj vi. Mi nomiĝas Adam. Mi nomiĝas Martin. Kiel vi fartas kaj viaj fratoj hejme? Ni ne bonfartas, ĉar ni ne manĝis hieraŭ, do ni malsatas. Mi lacas, ĉar la midus revenis el la preĝejo. Malfeliĉe mian patron malsaniĝas, li rompis la kuron pro trafika akcidento. Invitas aliajn, kiu konversacios por ni. Ili estas tri. Mi invitas vin gekaraj. Venu, venu, venu. Ili estas tri. Bone, venu. Venu. Yes. Yes. Ili preparis por ni la konversacio ankaŭ. Ili preparis por ni la konversacio. Ili preparis por ni la konversacio. Yes, saluton al vi ĉiuj. Yes, saluton. Kiel vi fartas? Mi bonfartas. Dankon. Kaj al vi triope saluton. Yes, saluton. Kiel vi nomiĝas? Mi nomiĝas Delian. Kie vi loĝas? Mi loĝas en la urbo Goma, kvartalo Maĝeno. Kiel vi nomiĝas, kara? Mi nomiĝas Salam. Kie vi loĝas? Mi loĝas en la urbo Goma, kvartalo Katino. Kaj vi, kiel vi nomiĝas? Mi nomiĝas Zaman. Kie vi loĝas? Mi loĝas en la urbo Goma, kvartalo Maĝeno. Dankon, kara Deliane. Kiom da jaroj vi havas? Mi havas 10 jarojn. Yes, kion li faras tie ĉi? Mi lernas Esperanton. Bonege. Kara Salama, kion vi ŝatas pri Esperanto? Mi ŝatas l'alfabeto de l'Esperanto. Ĉu? Yes, vi povas diri ĝin? Yes, mi povas. Bonvolu. A, B, C, Ĉ, D, E, F, G, Ĝ, H, R, I, J, Ŝ, K, L, M, N, O, P, R, S, Ŝ, T, U, V, S. Dankon, aplaudu. Dankon. Merci, kara Zawadi. Ankaŭ en kiu klaso vi iras? Mi vizitas la sesan ĉe la baza.
dankon gratulojn. Saluton, mi nomiĝas Adamo, ni georfoj de la asocio Nova Familio serĉas geonklojn, kiuj regule subtenos nin, por ke ni povus iri al la lernejo kaj havu manĝaĵojn kaj vestaĵojn. Ĝis revido. Dankon. Ĝis revido. Dankon. Ĝis revido. Dankon.